Panas amat nih hari ya. Sawah cakep banget lagi. Enak dah tinggal di kampung mah dah. Nggak kayak di kota. Banyak motor selawas liwar, bocah berantakan. Set ini ulik gupak. Ada ulik gupaknya, kopinya kagak. Semenggah banget dah begini mah. Kicir, kicir. Bang, ini kopinya, Bang. Ah iya Neng, nah lu nauin amat. Udah ya. No, ayo mau ngangkat tengginang dulu di genteng. Ya, elah, segala rengginang dulu. Sini dulu, sini duduk dulu, duduk. Apa sih, Bang? Duduk bentar Neng, bentar lu ya. Nih. Mumpung abang masih seger nih ya. Ini pokoknya nih sawah mau gimana juga jangan sampai lu jual. Emang kenapa, Bang? Jangan sampai lu jual, pokoknya gua nggak mau tahu. Banyak sejarahnya kali, Bang, ini Bang sawah. Sejarah, emang lu kata Indonesia merdeka pakai sejarah. Kenapa emang buat anak cucu kita, Bang, ntar kalau udah gede? Lah bukan, ini sawah, sawah orang. Oh, lu hati lu mau dibende sama yang punya kalau lu jual.